Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, Bann frer, bann ser, alhamdulillah, nou remersie Allah Taala so faver lor nou, se gran faver d'Allah subhanahu wa taala ki fode pa nou bliye. Nou pou remersie Allah Taala kouma nou anvi, kouma letan nou ena lor later. Sa enn faver ki li finn fer nou trouv sa mwa Ramadan la, nou pa pou kapav fini remersie li. Sa enn mwa Ramadan ki finn pase, ki al termine, res kelke zour. Alhamdulillah. Se zis faver Allah Taala ki nou parmi bann seli ki Allah finn selekte, finn swazir, pou trouv sa mwa Ramadan la avek iman dan nou leker. Parski sakenn personn ki la zordi, nou fer zefor, nou deranze, nou lakaz, nou vinn la, se pa si ena iman pa ti pou bouze. Se iman ki bouz nou. Sa iman ki dan nou leker la, ki bouz nou, ki fer nou vini, nou kone nou ena bann rann kont devan Allah Taala, mo bouze, mo ale. Mo bouze, mo ale, mo al reponn a lapel Allah subhanahu wa taala. Sakenn parmi nou la, pa sou-estim personn, e sakenn fode pa li sou-estim limem, mem si ena mankman dan so lavi. Se iman, se enn gran zafer. Ou ena mankman zordi, par sa iman la, inshallah, nou pou trouve pli devan, ou kapav ogmante, redwir bann mankman, amenn bann plis dan ou lavi, ou rapros ou plis ek Allah Taala. Me sa iman la, li inportan, sa mem ki fer nou bouze, nou vinn la, e sa se faver Allah Taala, pa tou dimoun ki gagn li. Donk nou bizin remersie Allah Taala boukou pou so faver lor nou, ki nou parmi sa bann dimoun la. Ki Allah Taala finn met iman dan nou leker, e li finn met nou dan sa mwa Ramadan la, temwagn sa mwa Ramadan la, e si nou la, vedir nou pe profit sa mwa Ramadan la. Sakenn personn ki pe prezan, mem dan lezot masjid, pa zis kot nou, me bann ki prezan pou reponn a lapel Allah subhanahu wa taala, setadir li pe fer zefor, sakenn de so nivo, pou kapav profit de sa mwa Ramadan la. E sa, nou bizin remersie Allah Taala boukou pou sa. Kifer, zis avan nou al pli devan, donk, bann frer ki pe dir ziska koste enn tipe devan, parski nou pou gagn difikilte pou fer gagn plas bann frer ki vini apre, parski lespas enn tipe sere la. Nou fer dispozision lao avek anba isi, lerla nou kone kantite dimoun bizin avoy lao avek anba. Donk, kifer nou bouze, kifer nou fer sa zefor la pou kapav reponn a lapel Allah subhanahu wa taala, parski sakenn parmi nou la, ena enn zafer ki nou tou kone. Nou pa bizin al lekol pou nou aprann sa, nou pa bizin al liniversite pou nou konn sa. Nou pa bizin mem al madrasa pou nou konn sa. Tou dimoun, ofiramezir ki nou grandi, kan nou fek zanfan, petet nou pa realiz li, kan nou grandi, nou gagn inpe konpreansion, inpe konesans, nou kone ki nou pou mor enn zour. Tou dimoun kone mor enn zour. Sa bay ki pli zenn la, ziska sa bay ki pli vie la. Tou dimoun kone nou pou mor enn zour. E kan nou pou mor, nou pou rann kont. E kan nou pou rann kont, ena rezilta. E kan ena rezilta, pase ouswa fel. Paradi, lanfer. Personn pa anvi rant dan lanfer la. Personn parmi nou pa anvi al mem goute, goute. Kan Allah pe dir, "Nudhiqhu adhaban azima, adhaban kabira," pou fer zot gout sa gran pinision la, goute, nudhiqhu. Dhaqa yadhuqu, vedir goute. Me nou pa anvi goute, nou, personn pa anvi goute la. Mem enn segonn, enn fraksion segonn, personn pa anvi, nou pa anvi rant dan lanfer la. Lanfer, kouma ti dekrir dan lepase, pou nou pans sa lanfer la, nou pans volkan. Kisannla ki anvi al asiz dan enn volkan, mem pou enn segonn? Personn pa anvi. Enn kestion si mo poze, mo dir, "Ale, nou sey reponn, bet, personn pa anvi asiz dan volkan." Me kisannla pa anvi asiz dan lanfer? Personn pa anvi. Donk sakenn, li pe anvi pas sa lexame la pou gagn meyer plas, pa zis gagn jannat, gagn meyer plas dan jannat. Sa se nou lobzektif. Se sa ki nou fer zefor. Sa jannat ki nou pe koze la, eski vreman nou konn so valer? Nou pran lexanp de enn sahaba. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahaba ki ti apel Abu Dahdah. Li ti dan prezans enn fwa, ti ena Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn zenn, li vinn kot li, li vinn get Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Be, mo bien anvi met enn klotir otour mo lakaz. Le problem, se ki ena enn pie tam ki pe bar sa lespas la. Mo pa pe kapav fer sa klotir la. E sa pie tam la, li pou intel." Enn lot sahaba mem, li pou intel la. Li pa le vann, mo dir li, "Vann mwa pie tam la pou mo kapav fer mo klotir." Setadir, li pou deside, swa li pou azout klotir, li, swa li pou koup pie la, swa ki li pou fer, li kapav konplet so klotir. Li dir li, "Vann pie la." Pa pe dir donn kado la, pe dir li, "Vann pie la," li pa le vande so pie. Leprofet apel sa personn la. Li dir li, "Be, li pe bizin met so klotir, be vann li." Aster sa dimoun la, li pa ti pe rod vann so pie tam. Aster sa personn la, li al get Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li santi li agase enn kout. Kouma li pou fer la? Letan aster Leprofet pe negosie pou sa lot personn la, donk, li enn tipe an koler, kouma dir, li inpe agase, li dir, "Non, mo pa pou vann mo pie tam." Li dir, "Mo pa pou vande." Abu Dahdah la mem, li pe temwagn sa levennman la, li pe gete ki pe pase. Leprofet dir, be, selwi ki fer sa zenn la gagn sa pie tam la, selwi ki fer li gagn sa pie la, li pou gagn enn pie dan Jannat. Ki li pou gagn Jannat? Li pa pou gagn Jannat la. Li pou gagn enn pie. Li pa pou gagn Jannat antie, li pou gagn enn pie dan Jannat. Li pou gagn enn pie dan Jannat. Sa dimoun la, be, li dan leta, kouma dir, li agase, li vini koumsa, li pa pe reflesi, pa pe pran kont ki pe dir, li dir, non, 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 pie tam pa pou vande, mwa, pa pou vann mo pie tam. Korek? Letan Abu Dahdah trouv li, li trouv li ki'nn refiz sa. Li galope, li vinn kot Leprofet. Li dir li, be, li dir li, sa deal ki to'nn fek fer la la, ki li'nn refize la, la, pie la. Ankor si to ena gout sa deal la, ankor si to ena gout, si kikenn fer sa zenn la gagn sa pie tam la, li pou gagn sa pie la dan Jannat, li pou dir, wi, si to ena gout. Li galope, li al dimoun la. Li galope, li al kot li. Li ti pe ale, li galope, li al zwenn li. Li dir li, be, intel, be, si kouma dir, mo vann mo zardin avek twa, to pou donn mwa pie tam la? Dimoun la dir, ki to pe koze, Abu Dahdah? Ofet, Abu Dahdah ti ena enn gran zardin ki ena plis ki sinkantenn de pie. Right? Omilie sa zardin, ti ena enn pwi. So lakaz ti omilie. Zoli. Bann la ti apel sa enn ti Jannat, kouma dir. Sa kalite lespas sa, ti ena la. Sa so property sa. Seki li ena la. Me ou pou vann tou sa la pou enn pie? Me, savedir, li pe badine, ki vann tou sa la pou enn pie? Li dir, non, non, serye, mo pe dir twa, to pran tou sa la pou mwa, to donn mwa sa pie la. Li dir, be, tro, be, sa top sa deal la, be, pran li, pran pie la pou twa. Sa pie ki ti pe blok sa zenn la, sahaba la donn li, li pran li pou twa, parski li pe gagn 50 pie laba, enn lakaz ki omilie, ek so pwi tou ladan. Li pou refize, sa pou refiz sa? Refize? Refize. Refize pou enn pie. Li pran li, li retourne, li zwenn garson la, li dir li, mo donn twa pie la. Ki li fer? Li dir, li pa aste li la, li donn li kado. Li al zwenn Leprofet, li dir, mo donn li. Deal la korek lao. Li gagn so pie dan Jannat. Li ale al so lakaz. Depi deor so lakaz, li kriye so madam. Li dir li sorti, kriye intel. Dir ki'nn arive. Li dir tou seki ena isi la la, nepli pou nou aster. Nou fini vann li ek Allah ek so Rasoul. Nou fini vann li ek Allah ek so Rasoul, an retour nou gagn pie dan Jannat. Madam la dir, ki sa kalite deal la, to'nn fer, enn pie dan Jannat nou gagne, mashallah. Li telman kontan, li kriye so bann zanfan, li sorti dan lakaz, nou ale, nou rod enn plas pou nou reste. Telman madam la kontan. Li pa dir, be, ki to gagne? San mwa, to al vann nou lakaz, to pe gagne, kot nou pou al reste? Non. Li kifer parski bann la konpran sa valer enn pie dan Jannat la. Sa enn pie dan Jannat la, ki savedir sa? To'nn konpran sa valer la. Ziska li kapav sakrifie so property, so zardin, so pwi, tou pou enn pie dan Jannat. Li konpran ki savedir enn pie dan Jannat. Aster nou bann frer, pou nou konpran sa enn pie dan Jannat la, ki bann sahaba inn konpran, sakrifie zot property, zot lakaz, zot tou pou sa. Pou nou gagn enn apersi sa kiksoz la, pou nou gagn enn apersi sa Jannat la, nou pran enn lexanp ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou. Nou fek dir la, nou fek dir, nou ena pou mor, nou pou al rann kont, ena pase, ena fel. Me ena enn bout ki nou pa'nn dir. Se ki ena bann dimoun, zot pou ena bann pwin inpe, pa fer zot pase enn sel kout, kouma dir. Alor, zot pa'nn pase enn sel kout, zot. Ena bann pwin, zot pou rantre, zot elizib pou rant dan Jannat, zot elizib. Iman ena, right? Pa finn fer shirk, tousala, right? Zot pou elizib. Me so problem, ena inpe, kan get zot bann pese lor balans, pese pe depas bann bon, pa pe kapav efas tou, right? Alor, zot bizin al pey, zot bizin al pey sa bann pese la. Donk, zot pou al pey sa bann pese la dan lanfer. Donk, zot pou al pas inpe moman dan lanfer, ki nou tou nou pa anvi et ladan. Akoz sa, gramatin, tanto la, Ramadan, nou profite, nou pe dimann pardon. Pou nou pa rant dan sa kategori ki bizin pey enn tigit, mem enn tigit dan lanfer la, nou pa anvi ladan. Me selman pou ena ki pou ladan. Alor, Leprofet fer nou kone sa bann dimoun ki pou pas dan lanfer, apre pou al dan paradi. Donk, sakenn ena enn sertenn kantite pese. Be ladan, dimoun, panse dimoun ki pe res dan lanfer pli lontan, apre li pou sorti dernie la. Me kantite pese dan so kont la? Kantite pese li fer lor later? Kalite dimoun sa? Pa enn bon dimoun li. Li ena iman, wi, me li pa enn bon dimoun parski li fer boukou pese so lavi, ki li bizin al peye. Li pe peye, apre li pou sorti. Apre li pou pirifie la. Li pe pey sa pou li pirifie li, pou li sorti, pou li kan li rant dan Jannat, li pena nanye, li prop, li pir. Me sa dernie dimoun ki pe sorti dan lanfer la, sa dernie dimoun la, Kan li sorti depi dan lanfer, li sort dan dife, li'nn brile, ena bann mark brile lor li, enn tipe, sipa sarbon, sipa ki zafer, lasann li sak tap tape, li sorti koumsa, li ranp-ranpe, li kabos, kouma dir, enn de kou li tom kat pat, li releve, li sort dan lanfer koumsa, li sorti dan enn trou la, trou lanfer, sorti pe vini aster. Li pou al dan direksion Jannat. Li pou al dan direksion Jannat aster, sa dimoun la, aster li kone li pou rant dan Jannat, Allah Taala dir li, Allah Taala dir li, twa intel, idhab, fadkhulil jannah. Li dir li, ale rant dan Jannat. Li dir li, ale rant dan Jannat. E sa personn la, li pou ale, pou al dan direksion Jannat. Allah Taala pou, inn fer sa levennman par expre, pou nou osi nou tir leson, ek sa dimoun la osi, kouma dir, li apresie Jannat ki li pou al gagn la. E li pe al koste kot pou li rant dan Jannat, li pou gagn linpresion, li pou santi ki Jannat inn fini ranpli, laport ferme. Pena plas andan. E li pou gagn sa linpresion la, li pou retourne, li pou retourn ver Allah Taala, li pou dir li, Ya Rab, o mo Rab, o Segner, wajadtuha mal'a, mo trouv li ranpli. E bon, Allah Taala pou redir li, idhab, fadkhulil jannah, ale rant dan Jannat. Li pou re ale. Me li dernie la, li. Jannat fini ranpli, laport ferme. Li re gagn linpresion Jannat plin. Li re retourne. Li dir, Ya Rab, mo'nn trouv li, wajadtuha mal'a, mo trouv li ranpli. Ena de version hadith la. Ena enn inpe long, enn inpe kourt. Long la pli zoli, inpe long pou rakonte selman. Letan li gagn pie, et cetera, li demann plis. Nou al lor finision, lor seki kourt la, lor konklizion. Alor, Allah Taala pou dir li, be to kone twa, ale aster to rantre, mo pou donn twa sa lemond la antie, tou seki to finn kone, so plezir, sa lemond la, tou seki ena de bon dan sa lemond la, so valer e 10 fwa plis ki sa, dan Jannat to pe gagn aster. Ki li pe gagn la? Sa dernie dimoun, sa dernie dimoun ki pou rant dan Jannat. Kone Jannat, ena plizier hadith dekrir Jannat plizier fason. Enn parmi ladan, ou kapav trouv lot demin kan ou aprann, enn parmi ladan, ena 100 nivo dan Jannat. E ant sak nivo, ena apepre 100 an. E kan bann seki enn nivo anba get enn nivo lao, li trouv bann lao la kouma enn zetwal. Gete ki distans ete la. Enn zetwal. Right? Donk, nou ena bann ghurfa, right? Bann seki lao la. La, lao. Dan Sourah Al-Furqan, to pou gagn sa. Lerla sa bann nivo la, dan hadith, ena 100 nivo. Sak nivo ou monte, so plezir li miltipliye, li pli extraordiner ki seki anba. Tank ou pli monte, li pli extra. Tank ou monte, li pli extra. Li pli, tank ou pli monte, li ale koumsa mem. E seki dernie lao la, apel sa Al-Firdaus. Al-Firdaus, dernie net, lao net. Panse ki inn rezerve laba, si sa dimoun ki dernie la, la. Pans tou plezir ki nou kapav panse ena lor later. Ki halal, ki haram, tou panse seki existe lor later. Nou pou gagn dan bon fason laba. Dernie la. E li pou gagn 10 fwa plis ki sa. Li pou gagn 10 fwa plis ki seki ou ena lor lemond la, la. Tou sa plezir ou pe panse la, la. Right? Siro konprime toufel la. Right? 10 fwa plis ki sa, sa dernie nivo la pou gagne la. Me panse sa premie lao la, ki nivo sa 100 level ou monte, kan ou zwe game monte, monte, ki level, ariv 100 level lao. Jannatul Firdaus, ki pou abite par bann nabiyyin, wa siddiqin, wa shuhada, wa salihin. Par kisannla ki abite? Nabiyyin, siddiqin, wa shuhada, wa salihin. Koran sa. Si ou anvi et dan sa nivo la, ou kapav. Koran donn nou sime kouma pou ariv laba. Pou vinn ansam bann nabiyyin, siddiqin, wa shuhada, wa salihin. Parski topik zordi, nou pou al tarde, enn levennman, enn sahaba ki ti anvi et parmi bann la, Leprofet li montre li sime kouma pou al ariv laba. Donk, sa nou montre sa dernie pozision la. Sa Jannat la ki pe gagne. Bann sahaba inn konpran sa enn pie la, ki savedir sa. Ki li kapav sakrifie, parski deal, Leprofet ki fer deal Jannat ek ou la, ou gagne. Pa zis, get sa, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki fer enn deal, enn pie dan Jannat. Vedir premie zafer ki ou sir. Ki ou sir premie zafer? Ou pou rant dan Jannat la. Lafer ou sir ou pou rant dan Jannat la. Vedir ou san traka, vedir ou kone ou pou rant dan Jannat la. Parski pe donn ou enn pie dan Jannat la. Vedir rantre pou gagn pie la. Ou kone pou rant dan Jannat la, sa deal la, bann la inn konpran, ha, zot, pou zot gagn sa plas dan Jannat la. Donk, akoz samem ki Allah Taala dan Koran, li dir ek bann mizilman, li dir nou, Allah Taala dan Koran, li dir nou, kan li pe koz konsernan kullu nafsin dhaiqatul maut, tou nafs, fer nou rapel avan lamor, nou bizin lamor. Tou dimoun, tou nafs ki vivan pou gout lamor. Pena asosie de la. Dan hadis la, dan ayat la, pli devan, dan Sourah Ali Imran, ayat 185, mo sot enn tigit pli devan, mo dir, Allah Taala pe dir, "Faman zuhziha anin nar." Seli ki resi gagn sove depi dife lanfer. Konpran bout la bien, seki resi gagn sove, li resi gagn esape depi dife lanfer. "Wa udkhilal jannata faqad faza. E ki inn resi gagn plas pou rantre dan sa jannat la, li finn fer enn sikse, li finn fer enn viktwar. Parmi nou, alhamdulillah, sistem ki nou ena dan Moris, nou tou nou konpran kisavedir pas enn exame. Parski nou tou nou fer klas. First, second, trwaziem, katriem, sakenn kone kisavedir pas enn exame. Nou kone kisavedir gagn pri. Ena inn gagn li, ena inn get so kamarad gagne. Nou trouve, nou konpran kisavedir gagn pri. Nou konpran kisavedir spor, kisavedir met konpetision. Konbien zefor bizin fer pou gagne. Nou konpran kisavedir gagne osi. Parmi nou, ena plizier inn gagn meday. Plizier inn get so kamarad gagn meday. Nou konpran kisavedir sikse. La, se pa deskripsion imin, dimoun kouma nou, kisavedir sikse la. Se sikse dapre Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, vre sikse ki nou pe koze la, la, se pa sa meday ki nou gagn la, la. Pa sa bout sertifika ki mo pe koleksione dan mo larmwar la, la. Pa sa. Ena ankadre tou, mete kouma li ankadre so sertifika. Right? Pa sa. Pa sa ki vre sikse. Vre sikse kan nou gagn zuhziha anin nar, kan nou finn gagn liberte, nou finn et esape depi dife lanfer. E ki nou gagn plas, adkhilal jannah, e nou gagn plas, nou finn rant dan, finn fer nou rant dan jannat. Faqad faz. E enn lot plas, Allah Ta'ala dir, dhalika huwal fawzul azim. Azim, pli gran sikse samem. Pli gran sikse, se gagn plas dan jannat la. Me kisannla parmi nou pa anvi fer sa sikse la? Non, ena kikenn la ki pa anvi fer sa sikse la? Si nou pa ti anvi, nou pa ti pou mem pa koumanse. Ya pa poz kestion pou nanye, parski mo pa ti pou vini, si mo pa ti anvi gagn plas dan sa jannat la. Donk nou tou nou anvi gagn plas dan sa jannat la. Nou anvi elizib pou sa jannat la. Parski Allah Ta'ala pe dir, samem pli gran sikse sa. Ki lot sikse ou pe al rode ankor? Samem pli gran sikse sa. Se gagn plas dan sa jannat la. E sa jannat la, enn lot plas, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dekrir li kouma? Allah Ta'ala, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, qala, a'dadtu, e sa, sorry, mo finn mal lir li la. Se enn hadis qudsi. Savedir Allah Ta'ala ki pe dir, qala Allahu, a'dadtu, mo finn prepar, li ibadi as-salihin, pou bann bon serviter, salihin. Li met li anba mem la, salihin, vedir bann ki fer bon. Li pa'nn ogmant li, pa'nn dir shuhada, pa'nn dir ki'nn al fer martir la, pa'nn dir ki'nn al lager la. Li pa'nn mont li pli lao la. Li pa'nn dir nabiyin, dir, ibadi as-salihin, parmi nou la, nou fer salat, nou vini, se salih. Nou fer bon aksion. Amalan salihan. Nou abitie tande, amalan salihan kan nou lir. Wa amilus salihati, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr, Surah Asr. Nou abitie tande, wa amilus salihat, fer bann bon aksion. Ha, nou donn sadaka, nou donn zakat. Enn dimoun nou tienn zafer dan so semin, hein, pou li pa gagn difikilte, bann bon aksion. Bann dimoun ki fer bann bon aksion regilierman, souvan, salihin. Ibadi as-salihin, pou bann ibad, pou bann serviter ki bon, ki fer dibien. Ki inn prepare pou zot, a'adtu, ki mo'nn prepare pou zot. Allah Ta'ala ki dir, ha? Ma la ayna ra'at. Seki okenn lizie pa finn trouve. Wa la udhuna sami'at. Sami'a, kan nou fer salat, nou tande, sami'a Allahu liman, sami'a vedir, li finn tande. Sami'at vedir, okenn zorey pa finn tande. E pli zoli ankor ki dir, wa la khatara ala qalbi bashar, ki zame okenn leker, okenn panse pa'nn kapav pans sa kiksoz la. Komie dimoun ki dir zordi, ape zot bann kreatif. Zot fer bann desin ki dimoun pa panse. Zot tir bann foto dan bann lang ki ou pa'nn realize, ou trouv bann kiksoz, ou trouv enn vi la, ou get sa ou, ou get sa ou. Sa bagay la, sa don ki ena la, kouma dir, dan fason tir foto la, pozision ki li tir sa la. E, kot to'nn tir foto la? Lem, kisa ki to'nn tire kouma la? Pa pe krwar. Nou dir li kreatif dan tir foto. Li kreatif dan fer desin. Li desin enn zafer ki zame ou'nn panse, ou pa'nn trouve. Right? Li kreatif dan ranz bann kiksoz. Bann dimoun invant bann zafer depi dan listwar, nou trouve ki zame bann avan pa ti pans li. Be la, Allah Ta'ala pe koz konsernan sa jannat ki inn prepare pou so al-ibad as-salihin la, seki inn fer dibien pandan Ramadan, komie dibien nou'nn fer. Nou'nn deboute, nou'nn fer salat. Aswar, lazourne, nou finn gard roza, nou finn fer maximum, nou finn donn zakat, sadaka. Pandan Ramadan, nou pa poz 10 000 kestion, nou tire, nou done, komie nou kapav. Tam, bann ki pe res Itikaf la, zot pa demann, tam tro boukou, tam pe res rantre mem. Pe done pou fer roza, pe gagn gato, pe gagn manze, personn pa bizin prepar dine ditou, sa bann frer la, la rekonpans zot. Se bann ibadi salihin, zot pe fer bann bon aksion. Komie kouma ankor pe done dan Ramadan, komie bon aksion nou pe fer, lir, nou pe lir Koran. Nou pe lir Koran, sak let ki nou pe lir, komie hasanat nou pe gagne. Komie hasanat nou pe gagne, bann frer, sak let nou pe lir. Me ki nou pe ranpli la, nou bank balance pe ranpli la pou nou gagn plas dan jannat la. Allah Ta'ala ki inn prepare pou nou, bann amal salihin, bann ibadi salihin, ki prepare pou nou, ma la ayna ra'at, okenn lizie pa finn trouve, wa la udhuna sami'at, ki okenn zorey pa finn tande, wa la khatara ala qalbi bashar, ki mem okenn pint kreatif, okenn artis ki nou kapav panse, okenn invanter ki nou kapav panse, zame zot finn pans enn kiksoz koumsa, zame zot finn realiz enn zafer koumsa, sa Jannat la, li enn kiksoz ki inpansab, personn pa'nn panse. Kan Allah pe koz dan Jannat, so deskripsion, pe dir pie, pe dir zardin, se pou nou antan ki imin, nou gagn konpreansion ki pe atann nou laba. Me selman kone ki li pa exakteman seki nou pe panse la. Parski seki ena laba la, nou pa kapav panse nou. Li odsi de seki nou pe panse. Li pli top ki seki nou pe panse. Li boukou pli avanse ki seki nou pe panse. Sa se sa Jannat ki Allah finn prepare pou se bann ibadi salihin. Alhamdulillah, Allah Taala finn kre nou. Li finn kre nou e nou fek dir nou remersie Allah Taala boukou pou iman dan nou leker. Fode pa mintnan nou pran li for granted. Si mo gagn iman, bay, mo gagn iman dan mo leker, mo paradi korek. Allah Taala dir, "Ahasiban nas", eski dimoun li panse ki, "an yutraku", eski ki dimoun panse ki nou pou les li koumsa mem, taraka yatruku, nou pou les li koumsa mem, nou pou deles li, nou pa pou pran li kont? "An yaqulu amanna", kan li finn dir, "Mo finn amenn iman." Bay la dir, "Mo amenn iman, mwa. Korek mwa." Allah, pa mwa, Allah Taala pe dir, "An yaqulu amanna." Mwa, omwin, done mwa, pourvi mo leker kler. Pourvi mo leker kler, mwa mem pa fer namaz, pa fer aksion, pa get mwa koumsa, mwa, mo leker kler. Vedir, mwa, pourvi mo ena iman dan mo leker, alhamdulillah, samem tou ase. Mwa, pa bizin fer plis ki sa. "An yaqulu amanna", to dir to amenn iman. Eski nou, nou pou kit twa koumsa mem? Me Allah reponn, li dir, "Wa hum", li mem li poz kestion, li mem li dir, "Wa hum la yuftanoun", e ki nou pa pou teste twa. Setadir sak enn dimoun parmi nou, kan nou gagn iman, nou kone ki, nou rekonet Allah Taala, nou rekonet ki se nou Kreater, nou rekonet se li mem nou bizin fer so ibadat. Dan swat, nou lir Soura Fatiha, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Se zis twa mem ki mo priye, e se zis twa mem ki mo demann ed. Nou dir nou, "Maliki Yawmiddin", nou rekonet ki se twa mem met zour zizman. Pa mwa ki pou ziz sa bay la, pa sa bay la ki pou ziz mwa. Se Allah, se twa ki met zour zizman, twa ki pou zize. Tou sa nou rekonet nou. Apre nou pa fer nanye. Allah Taala pe dir, kan to amenn iman, vedir korek? Non. Yuftanoun, savedir nou pou teste zot. Nou pou teste zot pou ena bann tes ki nou pou gagne. Allah Taala fer nou kone ki li finn kre mem sa lavi la, ek sa lamor la, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum." Allah Taala pe dir ki li finn kre lamor, li finn kre lavi, ki fer? Liyabluwakum, pou teste zot, ki li dir, "Ayyukum ahsanu amala", kisannla ki parmi zot ki pli meyer dan ki zafer? Dan fer bon aksion. Ki pe koze aksion, amalan, amala, aksion, amal. Amila ya'milu, verb, bann konn inpe arab, amal, seki fer aksion. Kot tes la ete la? Donk, mwa dir mo amenn iman, mo kas enn poz? Non, se dan fer aksion. Seki meyer dan fer bon aksion, se sa bann la ki pe pas sa tes la la. Se sa bann la ki pou monte dan sa jannat la la. Parski sa aksion ki nou pou fer la, pou vinn enn prev de sa iman ki ena dan nou leker la la. Iman monte, iman bese, nou tande sa. Li monte, li bese, dapre aksion ki nou fer. Donk sa aksion la, li inportan, Allah Taala pe teste nou, wa huwal azizul ghafour, e li pe teste nou par rapor nou aksion. Allah Taala fer nou kone dan ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Konklizion, sa bout la nou bizin rapel sa bien. Allah Taala pe dir pa finn kre djinn ek dimoun, savedir nou tou la, nou kreasion, se zis pou fer ibadat Allah Taala. Donk, bazan lor sa bann frer, si nou konpran sa bann kiksoz la, savedir nou rol lor later, se ibadat Allah subhanahu wa taala. Nou rol lor later, fode pa nou bliye, nou amenn iman, Allah pou teste nou. Nou rol lor later, nou fer zefor pas sa tes la. Nou rol lor later, kouma nou fer zefor pas sa tes la? Pou fer amalan salihan. Allah pou teste nou, pou nou gete kisannla ki pli meyer an term amal, bon aksion. Ki nou pou gagne an retour? Allah Taala pe donn nou seki okenn lizie pa finn trouve, okenn zorey zame tande, okenn leker zame panse. Meyer plas dan jannat. Jannat se enn kiksoz ki nou pa kapav panse exakteman ki ete. Nou kapav gagn lide atraver bann plezir ki ena lor later, ki nou pou gagne laba, the what, me the how, kouma li pou ete, nou pa kone. Ki kantite degre plezir li plezir, nou pa kone. Li plis ki seki ena lor later. Nou dir dernie pozision dan jannat ki ete. Nou dekrir sa isi. Nou konpran bann sahaba kouma ti konpran linportans jannat, ti vann tou seki ti ena pou jannat. Aster nou bann frer, nou, kan nou konn tou sa la, nou pas enn mwa Ramadan, Allah Taala finn fer nou, fer sa din la vinn fasil pandan lemwa Ramadan. Komie dimoun parmi nou pa ti pe leve fajar avan, linn leve pandan Ramadan? Ninport komie linn fer, maximum ki linn fer, seki linn fer, mo pa la pou ziz personn, personn pa la pou ziz so kamarad. Sakenn li la pou ziz limem. Linn fer so zefor pou leve fajar. Komie azan Fajr nou pas dan nou lavi? Dan Ramadan, nou tann li. Nou tann azan Fajr dan gramatin. Right? Parski nou lev avan azan. Komie Esha, apre Esha, nou pa'nn fer sunnat dan nou lavi? Dan Ramadan, nou fer li. Komie zakat, komie larzan nou pa'nn tire dan lepase? Dan Ramadan, nou tire. Komie kas ramase dan Ramadan? Komie nou tire? Nou trouv li fasil pou tire. Komie ayat Koran nou lir dan nou lavi pandan tou sa 11 mwa ki finn pase la? Be Ramadan, komie nou lir? Evalie oumem kantite nou lir. Eski din la difisil pou viv? Eski sa din la difisil pou met an pratik? Allah Taala inn atas bann gro seytan par expre pou dir nou gete, li pa difisil pou viv, ha. Pa pe demann nou extraordiner pou al fer la. Pa pe dir al kas later, lesiel la. Pa, sorry, pa dir al kas montagn la. Pa pe dir al mont lor lesiel, pran lesiel, mont lor lesiel la. Pa pe dir fer tousala la. Li montre ou sa enn mwa la, ou'nn viv sa din la, o maximum ki ou kapav, me tou dimoun pou temwagn li ki li'nn fer plis ki andeor sa 11 mwa la. Ena fer plis, ena fer mwins, me seki fer mwins la isi la, li fer, ofet, par rapor a limem, li fer plis ki seki li abitie fer. Dakor, pa dakor lor sa? Parski Allah Taala finn montre nou sa mwa la, training, e donn enn leson, enn lexanp, vwala, din la pa konplike, pa difisil pou to viv. Kot problem la ete? Seytan fer waswasa. Deziem problem ki ete, nou nafs swiv so waswasa, nou pou swiv li. Kisannla ki responsab alafin? Se noumem. Parski seytan pou tir so kanit dan zie apre li. Se nou ki responsab. Se nou ki responsab parski nou pou swiv so waswasa demin. Mo pou al get televizion ziska inpe pli tar. Mo pou al dormi tar, gramatin somey pa kase. Difisil pou leve Fajr, la mo dir Fajr la difisil. Li pa difisil li. Nou leve la, nou lev pli avan la, nou fer sehri toulezour. Me ki'nn arive, mo pou al dormi tar, parski mo get televizion, parski aswar pou ena enn zoli football, mo bizin leve 11 er get li. Right? Mo ena enn zoli fim pou zwe, mo bizin get li, mo al dormi tar. Ena enn ti program, mo met li, mo pa gagn letan lazourne, aswar mo bizin ale, mo retourn lakaz 1 er dimatin. Aster kan mo rantre, mo fatige, mo al demann fer tahajjud, salat aswar, qiyamul layl. Mo zet enn kout lor lili, kouma dir, zet par vant mem, dormi, ronfle, gramatin, kouma dir, Fajr la vinn difisil. Kisannla ki'nn rod sa? Mwa. Kisannla ki'nn fer din la vinn difisil? Mwa. Allah dir, "Wa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah Taala, li pa finn fer okenn fardo lor nou. Si Allah Taala finn met sink fwa salat, si limem li pe dir dan Koran, dan Soura Baqara, al get avan dernie ayat dan Soura Baqara, zot gete. Deziem soura dan Koran. Allah Taala pe dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Li pa finn met okenn fardo lor okenn personn, okenn nafs, exsepte seki li kapav fer. Si li met sink fwa salat par zour obligatwar lor nou, se parski nou kapav fer li. Parski nou kapav fer li. Aster, si nou pa pe fer li, kisannla ki responsab? Se noumem. Donk, apre Ramadan, ki nou fer aster? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Leprofet fer nou konn enn hadith. Selwi ki gard roza ek sinserite devan sa mwa la, li akonplir so bann salat ek sinserite, li terminn sa mwa la kom enn ti baba ki ne ki pena okenn pese. Alhamdulillah, nou tou parmi la. Nou pe terminn sa mwa la, inshallah, kom enn ti bebe ki ne, ki pena okenn pese dan so kont. Nou balans bon aksion inn ogmante, nou balans move aksion inn vinn zero la. Ki faver Allah Taala fer lor nou la, mwa ou nou tou la, hein. Pa parski mo lao la, mo pa pe pran kont, mo, parol la pou mwa mem avan tou la, mwa mem ki dan le, pou tou dimoun ki la la. Nou bank balance koumanse la, kote pozitif, inn monte la, miltipliye, miltipliye boukou la. Ramadan, nou tande kantite koze, ki kantite li miltipliye sa bon aksion. Right, li miltipliye. E seki kan nou pe terminn la, nou bann move inn vinn zero la. Anplis ki inn vinn zero la, kitfwa nou rat-rate, ou kapav dir, enn de bon, nou kapav panse, mo ti rat enn roza lot fwa la, lot a dir, mo ti rat enn salat lot fwa la. Dan bann mankman la, feblis. Me Allah Taala inn donn nou ki? Laylatul Qadr. Ki pou fer? Dimann pardon. Ki inn done? Laylatul Qadr, dimann pardon. Ki inn donn nou ankor? Gramatin, trwaziem tier, dimann pardon. Tou sa fasilite la gagn la. Ki li ankor? Kan fer iftar, manz tam la, dimann pardon. Bann ler kot pardon aksepte. Nou tou nou profite, nou dimann pardon. Ler sehri, ou pe manze, dimann pardon. Pardon, nou aprann, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Konbien segonn nou pran? Konbien segonn nou pran pou li sa? Nou tou dimann pardon ek sinserite. Vedir bann zafer ki nou rate la, Allah pardonn nou, efas tou la. Nou pe sorti ek Ramadan la, nou pe sey efase. Ki nou fer aster? Nou pou al ranpli li? Nou pa parfe, nou tou pou fer bann erer. Me eski nou al fer li volonterman? Eski, kouma dir, mo rekoumans met bann move labitid dan mo lavi par espre pou mo rat salat? Eski mo rekoumans met bann move labitid dan mo lavi zis pou mo rat fer bann bon aksion, pou mo pa kapav tir zakat demin, mo pa kapav tir sadaka demin? Eski mo rekoumans met bann move labitid dan mo lavi zis pou pa gagn letan lir Koran? Mo rekoumans, kouma dir, plonz dan mo travay, mo vinn workaholic, kouma dir, mo pa trouv enn ti letan pou mo kapav asize, mo lir mo Koran, pou etidie Koran? Mo remet mwa dan sa sitiasion la? Me si mo remet sa, kisannla ki perdan? Kisannla ki perdan, bann frer, si mo fer sa? Me momem, nou tou ki la, nou perdan si nou refer sa. Nou fer maximum zefor pou nou gard li. Mo terminn par enn lexanp d'enn sahaba, se enn madam. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki apel Khansa. Li ena kat garson. Sa kat garson la, li ena pou al dan jihad. Ki li dir? De res lakaz, de ale? Kouma li dir? De res lakaz, de ale? Toule kat ale. E ki li dir zot? Li dir so bann garson avan sorti, li dir bann la, li dir zot, mo bann garson, zot finn aksepte Lislam par zot. Zot finn fer hijra par zot mem. Li long dialog la, pou pa tarde. Alafin, seki dir zot, pans Allah so rekonpans. Pans rekonpans ki ena kot Allah Taala, promes ki li finn done bann seli ki fer jihad, e bann seli ki shahid dan so semin. Enn mama pe rapel so kat garson ki li ena, ki toule kat pe ale la, rapel shahid so valer. Li pe rapel bann la shahid so valer, parski li pe kone lao ki pe atann. Nou pe koz enn pie. Shahid pe gagn Jannatul Firdaus, kot ena bann nabiyyin, wa siddiqin, wa shuhada, wa shuhada, wa salihin. Li pe rapel bann la sa rekonpans ki zot ena pou gagne. Alor, si dir zot, ki dir zot? Al lager. Fer zot lager li, chek hadis, sa zot kapav verifie. Li dir zot, kan zot trouv lennmi, so sef, inn bloke avek so bann soz solid, fons ladan mem. Fons ladan zot, shahid zot. Fons ladan omilie. Kot leker lennmi la ete, kot mazorite lennmi la ete, kouma dir bann arme laba, rant ladan mem. Mwa, mo pe dir zot, rant ladan mem zot. Pa les dan bor, dan bor, kasiet, kasiet, zot leko. Non, rant ladan. E toule kat al shahid. Toule kat al shahid. Kan li gagn nouvel ki bann la shahid, ki li dir? Ki li dir? Alhamdulillah. Allah finn onor mwa avek shuhada de mo bann garson. Sa mama la ki pe panse, bann frer. Kot nou ete zordi nou? Mo sipa enn papa. Kot nou ete zordi nou par rapor a hadis la, bann frer? Sa mama la finn sakrifie so bann garson lor sa terin la. Ki mwa, ki ou, nou tou ena markman, mwa osi mo ena markman. Pena personn ki pli siperyer la. Me fer nou rapel noumem nou lavi ki nou pe fer. Apre Ramadan, ki nou pou refer ek nou lavi? Mwa mem, mwa, ki nou pou refer ek mo lavi apre Ramadan? Sa mama la ki finn fer so lavi. Ki finn fer ek so kat garson. Li konpran sa valer, sa rezilta, sa jannat la. Eski nou konpran li, nou? Eski nou konpran li, nou, pou nou prezerv seki nou finn gagne pandan mwa Ramadan la? Eski sakenn parmi nou fer zefor pou kapav prezerv seki nou gagne, pou gard sa pou sa bann lezot mwa ki pe vini la, ziska nou zwenn prosenn mwa Ramadan, inshallah, pou nou regagn sa faver la? Sa se sakenn parmi nou. Li poz limem lakestion. Li get pli devan limem. Rapel enn zafer bien serten pou vinn ar nou. Li dir, ki to pe koze? To koumsa, to koumsa, to koumsa, twa. Ki to pe al fer, twa? Li pou dir nou sa par espre, pou li afebli noumem dan nou prop regar, pou li demotiv nou. Nou, nou bizin gard latet, fokis Allah Taala, gagn so pardon, gagn so pitie, dir Satan, mo pa parfe, mo pou fer erer, mwa, me selman mo retourn ver Allah Taala. Mo fer erer, mo pou redimann pardon. Mo fer erer, mo pou redimann pardon. Mo fer maximum posib, mo kapav pa fer erer la. Parski mo finn konpran ki savedir valer fer sikse, anfin, finn kone ki savedir sikse devan Allah Taala. Nou, Allah dwa ki li fer sakenn parmi nou la benefisie de seki nou finn tande. Pou ki nou kapav rekonet sa linportans, sa valer Ramadan ki nou finn gagne pou nou prezerv li la. Ki Allah fer sakenn parmi nou konpran sa linportans la, konpran sa valer la, e ki nou gard sa dan nou leker, nou fer zefor maximum posib, pa zis dir ena iman dan mo leker, me nou pas a laksion. Partou dan Koran, kan Allah finn koz iman, li finn koz aksion. Azordi, pa koz zis mo leker kler, koz aksion ansam. Wa amilus salihat. Ya ayyuhalladhina amanu wa amilus salihat. Bann seki finn ena iman, bann ki fer bon aksion. Salihat mars ansam avek iman. Donk, nou fer bann bon aksion, bann frer. Nou fer, ki Allah dwa ki li fer kaboul, li aksepte. Allahumma taqabbal du'ana, bann dua ki nou finn demande pandan Ramadan. Ya Allah, taqabbal salatana, tou bann salat ki nou fer pandan lemwa Ramadan. Ya Allah, taqabbal siyamana, tou bann som ki nou finn garde pandan lemwa Ramadan. O Allah, aksepte li. Allahumma taqabbal tou bann pardon, bann istigfar ki nou fer pandan lemwa Ramadan, ki Allah aksepte li. Allah taqabbal tou bann sadaqa ki nou fer pandan lemwa Ramadan, ki Allah aksepte li. O Allah, nou profit de sa Ramadan la, dimann twa dua, ya Allah. Nou ena bann frer ki dan difikilte dan Lenn, nou ena bann frer ki dan difikilte dan Palestinn, nou ena bann frer ki dan difikilte, frer e ser tou ki dan difikilte dan Lasinn. O Allah, ed sa bann frer la. Donn zot, ed zot. Ya Allah, unsur ikhwanana fil Hind, dan Lenn. Ya Allah, unsur ikhwanana fil Palestinn, fil Quds, fil Sham. Ya Allah, ed nou bann frer ki trouv dan Lasinn. Unsur ikhwanana fil Chin. Ya Allah, ed nou bann frer mizilman, mem dan Moris, ena bann gagn difikilte. Nou tou. Allah, ed nou ninport ki bann frer mizilman, ikhwanana fi kulli makan, ninport kot zot ete, ya Allah. Ed tou nou bann frer mizilman. Ed nou tou pou rapel Allah Taala pou vinn lor so semin. Fer nou tou konsian de ki savedir nou lobzektif lor later e nou res fokis lor nou lobzektif, pa les nou devie, ki Allah protez nou kont sa shaytan ki pou large li bannla. O Allah, protez nou kont sa prop shaytan ki form parti dan noumem, dan nou nafs, ki amenn nou ver move semin. O Allah, fer nou tou sorti gagn ek sa Ramadan la, aksepte nou bann ibadat ki nou finn fer. Parmi nou, ya Allah, ena bann frer ki, bann ser ki ti malad, pa'nn kapav gard roza, o Allah, akord zot shifa, ya Allah. Allahumma anta, ya Allah, Allahumma rabban nas, adhhibil ba's, washfi, donn bannla shifa, wa anta shafi, tomem ki selwi ki donn shifa. O Allah, parmi bann musalli ki la, nou ena enn musalli ki so enn so ti zanfan, enn tifi ki malad, ya Allah, depi bien avan, li pa marse, ya Allah. Ya Allah, fer donn gerizon a nou ser Nouha, ya Allah. Donn li gerizon, sakenn parmi nou so iman, ya Allah, fer amin, ya Allah. Aksepte enn amin ladan, ya Allah. E donn li so gerizon, ya Allah. E sakenn parmi nou, ya Allah, ki prezan, ya Allah, fer ki nou gagn konpreansion sa mesaz la. E donn nou hidayat pou konpran li, e tawfik met li an pratik, momem avan tou, e sakenn ki la. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وأقم الصلاة.